bita les lois psychologiques du pouvoir, aho yakuyemo ivyo yise 48 lois du pouvoir mu gifaransa. Ndaza ndavuga mu gifaransa, nongera ndabashisigurira mu kirundi uko nshoboye. Okay, itegeko rya mbere rero rivuga ngo ne surpassez jamais le maître. Iryo tegeko rya mbere ni ukuvuga yuko ushobora kuba uriko urakora ahantu, hama ukaba ufise ubumenyi cyangwa ubwenge buruta ubw'umushefu wawe. Muri ico gihe rero kirazira kumwereka yuko ufise ubushefu buruta ubwiwe, kuko uko iminsi igenda, uramutse umushitsi abona yuko uri imbere yiwe, ashobora guca gukura. Gerageza rero wame we ukora ibikorwa bitigera vyerekana yuko umushefu wawe ufise.